Keere lossinoonni ዳታኖንከና ሀሩንሳኖንከ barra Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo ani Indiriyaas Baqqaleho. Lamalayna honsikki Itophiyu ejjeettote qeellete barri ayyaana techo ayirrinse honsoonni. Koroonu vayrese korkaatinni bashshoo gede gamba yine ayirrisa dandiinoonnikkiha ikkirono Addis Ababaho 4 kiilora afantanno ejjeettote waammuwara addi addi mangistete loosu sooreeyye qaagooshshu daraaro wortino. IFDR pirezidaantitte Saalaworq Zewudeti ayyaana la'nohunni sayissino sokkanni ejjeettote waamma qooxeessira gamba yine ayirrisa hoongirono hakkawari qarri barri Itophiyu oosota diru seendilli hawannonsakki sharronsa tii'inkenni qaange honseemmo yitino. Pirezidaantitte ledotenni Xaalaanu olanto wolqa bayiriidi hiddaasete kofattonna gobbanke horora sharramme qeelle borreessiinsoommori xaano dagge noo fayya ittisate rosantino sharronni qeelle borreessiisa hasiissannonke yitino. Sa'u 24 saate giddo 1,042 manchira assinoonni laaboraatoorete buuxonni 9 manchi koroonu vayiresenni amadamansa fayyimmate ministeere xawissu. Ministeritte Dr. Liya Taaddeseti koroonunni 1 manchi lexxe reyinota xawisse sa'u 24 saate giddo assinoonni 1,042 manchira assinoonni laaboraatoorete buuxonni 9 manchi vayiresetenni amadamansa buuxissino. Xaa geeshsha xaphoomunni amadamino manni kiiro 149 ikkanna 48 manni hikkiminnu owaante assiranni noota huwachishshino. Dr. Liya ledoteno xaa geeshsha 51 manni huranna albihu ledo 4 manni lubbamino. Dagano xissote dese'e yitukkinni uminsa qoropho adha hasiissanno yitino Dr. Liya. Koroonu xibba gargadhate ikkannoha addi addi kalaqo uduunne loosatenni agarranninsa qooda fultanni afantannota Arbagoonu woradi tekiniketenna ogimmate rosi kolleejje xawissu. Kolleejje kalaqu loosonsa horonsiraanote iillishate mixidhe loossanni afantanno ledonniti tittirote odoo. Arbagoonu woradi tekiniketenna ogimmate rosi kolleejje 2010 maarote diro 9 ogimmate handaarinni deerra mittunni rosaano haadhe qajeelsha hanaffinoti yanna yannantenni ogimmate handaari roso ledatenni tenne yannara 16 ogimmate handaarinni deerra mittunni kayse 4 geeshsha iillite haammata ogimmate qajeeltino qansoota kalaqqanni leeltanno. Tayxee dirinni kolleejjete rossanni afantanno rosaano koroonu xisso korinni qaensa higgurono kolleejjete rosiisaano uminsa kakkaooshshinni xisso gargadhatenna qorowooshsho ikkanno uduunne loosatenni dagate tuqisaten qoodansa fultanni afantannota xawissino. Rosu uurroneneenna hingi yanna hananfe dhibbu lexxaa lexxaa harita tiro ikkawo gede yineetinka xa looso kowiicho loonsayi hee'noommohu rosu mini diinnichi woshsheennanke togoo togoore loosseenna fooliishshote aana hee'noommori rosu cufame noo yanna giddo dange xa angate kinsikki angate kinsiro ku'u ku'iwa dhibbu taraawaa daafira vayrese hakkuyi kaeyoonni lekkate calla kandeenna umisi waa fushshe agurriha ikkiro cufaaha hattee maashineetinka kalanqe loonsoommohu. 2 manni ashira dandaa yaate. Koye dayino dhibbi kaeyoonni biretetenni kikkenni mannaho angate kikkisaa hayishiraakki gede lekkatenni calla kise na saamunano ikko anga hayishiraaweteno lekkate calla kisa lekkate kise hayishire kairo lekkase aguraa. Loonsayi hee'noommohu maaske woy cimbilete yinayihu kuni la'inayi heedhinoyi looso loonsayi hee'noommo. ስለዚህ ኩሪ ሎንሳይ ኖሞ ደጋቴ ነው ኢሊንሻይ ነው ወረዲንኬ ሳኤ ወሌባኖ ሎንሴንቲኒ babbaxxiyo dizayinentinni konni sae babbaxxiyo dizayine loonsentinni qixxeessineemmo yine hendoommo baati hee'noommo. Ninkera musi loworichootinka kuni kakkayishsha ikkeyonkehu yaate. Konni ka'ano lende kalaqu looso haarore loonsentinni dagankera horo ikkaaha loosate rosaanoteno hakko garinni xawisateetinka. ኮሌጀቴ ላይንኪ ዲንና ቴክኖሎጂቴ ሬኮ ኤክስቴንሽን loosu harinsho qineessaanchi woradaho shiimaaddunna manaaddu interpirayize borro mini ledo halamatenni dagate qarra tirtanno kalaqu loossa horonsiraanote shiqishate loonsanni keeshshinoonnitanna xaano loonsanni afammannita xawisino. የቴክኒክና ሙያ ትምህርት ስልጠና ችግር ፈቺ የሆኑ ቴክኖሎጂዎችን ለአብዢ ኢንተርፕራይዞችን አሸጋግሮ አብዢ ኢንተርፕራይዞች ደግሞ ለተጠቃሚው ህብረተሰብ Tekinikketenna ogimmate qajeelshi kolleeje qarra tirtannota tekinoloojete loossa kalaqqe interpirayizootaho reekkitanno. Insano konne kalaqu looso batisatenni horonsiraanote iillanno garinni shiqishshanno. Tini kolleejeno 2010 maarote dirinni hanaffe babbaxxitinore kalaqu loossa loosse interpirayizootaho shiqishshanniiti keeshshitino. Konni albirano dagate qarra tirannoha kalaqu looso loosatenni interpirayizootaho reekkinanni sharro kaajjinshe sunfeemmota ikkitanno. Kolleejete diine ikkinohu kalaa Zelleqe Shoddehu kolleejensa 13 ogimmate handaarinni yaano konistiraakishinetenni, hoccu loosinni, elektiriketenna wayi masmari tuqishshi loosinni, haqqunna siwiilunni hattono woleno kuri lawinorinni haammata ogimmatenni qajeeltino qansoota laashtanni afantannota kule tenne yannara koroonu xisso korinni rosaano mininsara higgurono xissote qorowooshshira ikkannore rosiisaano ogimmansa garinni kalaqu looso loossanni afantanno yiino. Kuni xiwani eo yine yanna kayise addi addi qixxaawo assinanniti keeshshinoommo. Umihunni ninke sarraatanya keeraanchimmansa agarsiisate assinoommotino hakkuyi gobbaanni kayinni maabaresebete akkawaawete no qooxeessaho no dagoomu daganna dagoomi afira hasiissawo ninkewichinni afira hasiissawo owaante afira hasiissawo daninni hedo cu'mishiishate addi addi tekinolooje qixxeessine ka'ne shiqishate addi addi sharro assinayite noommohu xaa geeshsha. Wole ragaanni xaa geeshsha kolleejjensara babbaxxitino ogimmanni qajeelte fultino rosaano uminsannino ikko mangistete hattono addi addi mangistennita ikkitinokki uurrinshubbara e'e umonsa maatensanna gobbansa owaattanni afantannotano buuxisino. Deerra sasunni kayise deerra 4 geeshsha nooti gudde ka'e noo ooso dino yaa dandiinanni rossayi noota agurranna yaate. Ogimmate deerrinsanni addi addi dirijjitubba giddo mangistaawenna mangistaawe ikkitinokki dirijjitubba giddo batinyu eo xa kowiicho konne faabiriku giddo no wayi faabiriki giddo nooti General Metal Fabrication and Assembly iseemmu yinninna IMD yineemmu yinni deerru 3 geeshsha marti ooso gudisante hakkaati eo. Hakkuyi gobbaanni mangistaawe ikkitinokki dirijjitubba giddo Hawaasa Industry Parkete giddo batinye ooso hakko daninni eo. Mangistete masira beeti giddo no xa kuni ITU-nni gudduri wayi saniteretenni gudduri hakkuri xa batinye ooso mangistete masira beeti giddo no hattonni eo. Wole widoonni kalaa Zelleqe elektirikete caabbichi wolqa anjenna murmurama ikkado bejetete gaamooshshi hooga loosonsa wo'mu xukinni loossannokki assinonsare ikka xawise ikkollana babbaxxitino doorshu hayyo horonsiratenni agarranninsare fultannota buuxisino. Mundeete anje korkaatinni ilate yannara reyanno amuwanna babbaxxino danonni mundeete anje xaaddannonsarira riqiwote mundee aatenni lubbo gatisa hasiissannota Daarrate woradira mundee aate amanyoote beeqqaano coyidhu. Gobboomu woshshatto garinni woradaho mundee aate amanyoote harinsoonni Delil Qaasimihu amanyoote harunsino. Fiixu lubbo gatisate techono dancha anguwa dancha hedora diriirtino. Dasse yaannae fiqaadenya ikkeeti daye munde laggasate shiqoommohu. Korkaatuno ani munde laggaseemmanna wolu munde hooge qarramino manna lubbo gatisa dandeemmo. Mikiniyatum maganittete widoonnino kuni dancha coye ikkase afe anera dammo godda aerino ikkita foommo daafo munde aate shiqoommote yoo bayi. Gobbate deerrinni mundeete anje afanteota babbaxxewo miidiyira macciishsheemmo. Konne macciishshummo yanna aate hedo galte heedheenna tenne iddila afiroommo daafo tashshi yaanna. Munde uyine ilate ledo amadisiisano ikko ilate gobbaanni babbaxxewo xibbi xiwameenna munde hasiissaa manni lubbo ba'aakki gede koronu lubbo ba'aakki gede gargarraa hee'noommo gari hattee widoo ba'aa lubbono gargarro yine amandoommote iqqidenke kaaleeti. Lamalate giddo koronu vayrese korkaatinni gobbate deerrinni mundeete anje kalaqamase harunsite gobboomu fayyimmate ministerenna gobboomu mundeete baanke woshshatto assansa qaangannite. Batinyuno woshshatto harunsite gaamotenninna calluu mundee uyitanni afantanno. Daarrate woradira Daarra umi dirimi hospitaalera qarqaru wedelli fayyimmate ogeeyyenna woradu gashshooti massagaano mittimmatenni mundee aate amanyoote harissino. Mitto mancho gatisate ane widoo assa hasiissaare assoommoonnira limaate afiratto dimokiraase afiratto yinayiri gobbaanni hakkuri lubbo heedhisure afiraareeti kuri. Silezi lubbo heedhanna afiraaha ikkiro lubbo heedhaa gede assate muddite hasiissate giddo mitte mundete. Silezi mundeeni gedensa dimokiraasete mundeeni gedensa limaatete harawo. Mundeeni afiriyu gedensa fayyo ikke danchu gashshooti wido hige harawo. Yaw ammaraare albisanke massaggu geeshsha baalurira albisa ikka noose, qaddo ikka noose, modele ikka noose. ስለዚህ mundee aano goddaassawokkita ስለዚህ noonkete uyineemmo uyinummoro qolte takka'antawo. Danchaho yaa gobbanke deerri kalaqaminohu koronu xissichi albaanni duucha yanna mundee laggasse uyita mannooti hikkiminnu base mara hoogate ledo amadisiisamehunni yaw mine keeshshe yinanni awaajje fushshinoyi daafo konni kaehunni mare mundee umisi yanna aanno kiiro ajja hadheenna kiiro ajja hadhu kiiro demmo alba mundeete baankera worroyi mundee demmo horonsiranna gooffa gooffa hadhaano daafo wolu demmo konni xissichinni mundee hasiraa xissichi amadama manni diagureyo tenne lubbantaata gatisateeti. Ilanno amuwi danotennino ikko xiwanunni hospitaalete heedheenna lubbonsa ba'annore gatisate riqiwantanno mundee aatenni lubbonsa gatinso yitanno mundee aate amanyooti beeqqanno. Roore yanna mundee aate godda'ammayiha lawe leellaana mundee aate godda'ammayikki daafo ha'nayiti 1% geati woy mitte uniteeti nayita ha'nayikkiyo daafo wole xissicho abba ikkiyokki daafo baalunku sumuu yine aate looso loonsummoro. Konni gedensaano kuni gudaate iillishaayikkiricho ikkasinni mundee mannu lubbo wodhate laggassaa gede kakkayiseemmonsa. Tenne mundee uyiniro yaw hikkiminnu arragagganxoyi gari mancho iillaasi qarri baxxinohu dino woy waa age woy mitto mirinda age hattee mundeesi basese takkaira dandaanno daafira tenne assasinni kay lubbo qaxxalsiisa noota afe lowonta hagiirrunni dassi yaannasiiti tenne assasiissasihuna. Mittu mittunku manchi mundee aatenni woloottu lubbo gatisa hasiissannota Hawaasi quchumi gashshooti Mannaaru sinu quchumira Naataani wedellu dancha owaante assooti maamari miilla xawissu. Maamaru miilla mundee aate amanyoote harissino Tekaane Tesfaye. Hawaasi quchumira Mannaaru sinu quchumira heedhannori Naataani wedellu danchu assooti maamari miilla uminsa kakkaooshshinni mundeete hoongenni mitte amano reya dinose yaanno uminniiti mundee aate amanyoote harissinohu. Maamaru miilla sinu quchumi ledo halamatenni qixxeessitino pirogiraame aana leellatenni batinye quchumu dagano mundeensa uyitino. Anewa heedhuha ikkiha ikkirono wole reyannoha amuwano ikko wole xissonni amadame mundeete anjennino ikko reyannoha woy amuwano ikko gatisara konnen kaete umi'ya ፍላጎቴ aannoommo. እኛ በለገስን ቁጥር የታማሚዎችን ህይወት ማትረፍ እንችላለን። ለምሳሌ ካንሰር ይሆናል፣ ኩላሊት የታመሙ የተለያዩ ሰዎችን ማዳን እንችላለን። በእርግዝና ምክንያት ደም የሚያጥራቸውን በውልደት ሲወልዱ ደማቸው ሊያጥራቸው ይችላል። በዛ ጊዜ የተለያየ ደም ያስፈልጋቸዋል። በደም ማጣትና በወሊድ ሰዓት ብዙ የሚቸገሩ ናቸው እና በዛም ያው ለመርዳት ነው። Mittu mittunku qansichi umisi mundee aatenni wolootu lubbo gatisa hasiissannosino yitino. በተቻላቸው መጠን መጥተው ቢለግሱና የተለያዩ ወገኖቻችንን ከበሽታም ከምንም ከተለያየ የደም እጦት ቢታደጉ ብዬ እማጸናለሁም ለምናቸዋለሁ። በተለይ በተለይ ወጣቴ አሃሲስ ninke wedellu unummano ikka ikka ikkiro hakkiya goddasawo coye dikkino woy mitte litire waa angummoha ikkiro bayicho takkamawo coye ikkino daafira uyitawo gede sokka sayiseemmo. ራስን እየጠበቅ ንጽህና እየጠበቅ ርቀትን እየጠበቅ ደም መለገስ ትችላለህ እና ሰው ደግሞ እንዲለግስ ቢለግስ እላለሁ። Mannaaru sinu quchumi poletiku hajo sooreessi kalaa Yohaannis Ermiyaasihu coyi'rino garinni koroonu vayrese ኮቪድ 19 gargadhate sinu quchumi addi addi loossa loosanni leellanno. Naataani በጎ አድራጎት yine maabara wedelli ledo mitteenni halamatenni teo woxxaate mundee aate loosooti loonsayi hee'noonnihu. Umihunni amuwu mundee hoogge reetaakki gede assate loosooti. Layinkihunni kuni dhibbi heennano mannu limaatetenni latishshu loosinni badhera hige gatannokki gede wedellu dirshansa qeechansa fula leellawo. Wedellu tenne teo Hawaasa assinoyita lawishsha assire baadiyyete olliirano woraddate quchumirano tenne hala'ladunni loose woluudahono rosicho ikka looso loosiro danchaho yitanno sokka sayisate hasireeti. Wedellu mundee aatenni dagoomaho huwanyote kalaqatenninna wolootta dancha assootubba pirogiraamma giddo beeqqatenni umonsanna dagansa koroonu vayiresenni gargara hasiissannonsata Hawaasi quchumi wedellu federeeshine pirezidaante wedellichu Aklilu Alemuhu xawisino. Katamaho heedhawo teessaano wedellinke konne looso annimmatenni loosa hasiissawo. Uminsa angansa uminsa balaxxe hayishshira hasiissawo. Mimmito xeertire ofolla hasiissawo. Chaalame ikkiha ikkiro mine ofolla hasiissawo. Baxxewo qarri heeriha ikkiha ikkiro gobbara fula hasiissawo. Hakku gobbaanni mangistete uyinanni sokka, fayyimmate ogeeyye uyinanni sokka baalanta horonsiraati hasiissawo. Hatto assinummoha ikkiha ikkiro, mimmito halammummoha ikkiha ikkiro xibbu kuni sa'awo. Sai gedensaanni bire hee'noommo heeshsho wirine ka'neentinni heera dandiineemmo daafira mangiste sayissaricho baalanka mitteenni dagateno irko hasiissaata konni deerrinni wedellaho sokka sayiseemmo yaate. Irgaalamete quchumira dureeyye assitanno investimentete millimillo woyyaabbanni daggurono rooru baatto adhite seeda yannara huxxite aguransa gara ikkitinokkitanna mangisteno qaafo adha hasiissannota mitu mitu quchumu teessaano coyidhu. Quchumu gashshootino yanna yannantenni investimentete hasatto lexxitanni daase buuxise e'ino sheemaati garinni latissukkinni keeshshitinori aana qaafo adhinanni yiino. Yisihaaq Fiqruhu odoo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Irgaalamete quchumira industirete zoonera afamanno CZA yaamamanno Chayinunna Itophiyu dureeyye halammenni loosanno GPUdenna MDF loonsanni faabriki 2 biiliyoone aliidi woxinni uurrasi kullanni. Faabriku massagaanchi Mister Hawunu barrunni 6 aliidi MDF loosate dhuki noosiho yaanno Misku Tironni. Ikkollana Covid 19 korinni uduunnu shiqqo hoonginni loosu giddora einokkita kulanno. 6000片左右。 6000片左右。 18的18毫米的。 OK， 6000片。 Average we talk. CZA company MDF loose gobbate dikkora shiqishshanno, hattono Chayinano sokkanno. Barrunni kiirotenni 6 ale woy 300 cubic meetire loonse fushshineemmo. Looso hananfummonkunni 2 agani giddo Covid 19 daasinni gobbayidinni eessineemmo uduunnu shiqqo hoonginni xaa yannara taxxi assine hee'noommo. Arfaaso aganiraati looso hananfoommo. Dikko egensiinsummorono jawuri loonseemmo reereenna mereeroho uurrino. Aantetennino hala'lado looso loonseemmo yee hedeemmo. Quchumaho duucha horora hosanno 4 dirimi fooqe mi'nitanni nooti Dukko Medaaniti Laaketino harancho yanna giddo quchumu gashshootinni caaratunni adhitino baatto aana loosu giddora e'inota kultanno. Baatto muli yannaati quchumi gashshootinni caratunni adhinoommo. Duucha horora hosiinsayi fooqeeti. Konne baanke suuqqa aleenni daalasu owaante aate loonsanni hee'noommo. Korenna labbeemme quchumu gashshootinni adhitino baatto aana rahotenni latissannori noo deerrinni seeda dirrara baatto qorqorrotenninna addi addirinni huxxite wortinori nootano la'nanni. Quchumu teessaanono huxxine agurroonni baatto addi addi jaddoranna hattono ikkannokkirichira hossanni noohura rahotenni mangiste qaafo adhitanno gede xa'mitanno. Abaada meedu akkabaabe tayixe 15 dirooti mittore huxxine calla worre agurroyi huxxine hayisso hirrayi huneetaati noohu marre xa'minoommo shiqinsheenna mitte malse dinonke konni gari hee'neemmo. Asfaaltete kowiicho noohu hintsira ka'aanni kawaanni nootino huxxante keeshshiteyo kowiicho nooti huxxante keeshshiteyo ka'aa la'atto woyte huxxante keeshshiteyo kuni maati labe higge woxxinete asfaaffa. Quchumaho maazagaajju mini konistirakshinete handaari sooreessi kalaa Taariku Xilahunihuno dureeyye rakke looso ea hoogansa quchumu deerrinni jawa mitiimma ikkite noota kulanno. Kiro gobba giddoonni noo investerooti pirojekitubba la'nummoha ikkiha ikkiro mite mite uurriteeti ba'e no. Gobba gobbayidinni dayino manni investeroota la'nummoha ikkiha ikkiro loosu giddora e'e 2 diri giddo 3 diri giddo akkawaawete qooxeessu dagara agelgiloote uyitaa widira iilliteyo deerraate noohu. Quchumu maazagaajju borro mini sooreessi kalaa Zerihun Doonqiusi widoonni xaa yannara quchumaho investimentete hasatto lexxitanni daase qummi asse loosu giddora e'inokkiri aana qaafo adha hananfoonni yaanno. Mannootu baatto adhitu gedensoonni huxxite gamu baankete amadisiisse sammite worte odeetino. Lee investere ikkitaari bayichu giddora e'ukkinna giwire gabbartukki keeshshitaarenna Sidaami zoone gashshooti widoonni yaw wulensa aqwarxantaa gede lee bande zoone sonkoommo. Sonkoommori giddo kayinni xaa geeshsha wule taqwarraxxeyokkiri noota la'nanni hee'noommo. Hajo la'aa kaaliiqete ledo hasaambanni hee'noommo leteno. Quchumu kantiibi kalaa Yixini Belayihu isi widoonni quchuma heeratenna investimentete injiino assate loonsanni hee'noonni yee turizimetenna wole noo doorsha horonsi'ne duucha investimente goshooshate looso loonsanni hee'noonni yaanno. Investimente Yirgaalamete yanna yannate woyyaawinorichi nooha leellishaarino. Wayi pirojekte Yirgaalamete katamira 100 miliyoone investimentenni investe assinayiti propozaale shiqqeenna la'ate dandiinanni. Wole ደግሞ guest house tenari hojubba rizoortubba Babbaxxiteyo proposaalubba shiqqeenna yaw hasaawa assinayi qaxxaltawo akaalira shiqishate geeshshaati qixxaambayi hee'noommohuna. Dagate baatto adhite latissukkinni ishine duunnanniwa assitino dureeyyeno buuxo assini gedensaanni e'noonni sheemaati garinni baatto anganni haa'nannino yiino. Worichi siraata amada hasiissawote. Xaa saatera odiite assinayi hee'noommo. Lemisale konne ayinatinni baatto tarakkabbe huxxite huxxite seeda yanna keeshshiteyo baalabte no. Huxxitukkino adhite su'ma calla sayya'mite fano worteenna babbaxxiteyo qoshaashu maaxxeraaqemiya ikkanna la'nayi hee'noommo rayi no. Kun ደግሞ konne ayinatinni qaxxalaakkita na dagate jiro ikkiteyoota. Dagate jiro wussine jirooti. Tini jiro garunni loosu aana hossaa ikkiro tini baatto loosu giddora hasiissanno. Ayirradda harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo harunsitinte labbanno odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho gattino Sidaamu televizhiine ledora dancha qixxaawo ikko'ne ane widoonni keerun.